Pathian in thluasuah lo pe cio hram seh. Zumtu Khristian kan ti awk tikah kan zaten Pathian kan zum kan ti. San pakhatnak Pathian theitu pawl hi hrekkhat cu Pathian thu an thei zet, Bible zir sang tla an si men thei. Asinain tui Kawlram ih um kan um lai ah American thu an rak thei zet, American an thleng dah lo. American ih um laimi hnakin a rel thei sawn tla an rak um. An thei tuk, khuitawk khuapi a si, ziangtluk an tam ti pawl. Asinain America an thleng dah lo. Cuvek Pathian thei an um. Leitlun minthang Donald Trump tla kan thei thluh ti, zo theimi cu minung malte lawng si men thei. Khavek ih Pathian thei an um. An nunnak danglamnak um lo. Biaknak fangfang Pathian an bia men thei nain an nunnak thlengnak danglam um lo. A pahnihnak ah Pathian zum kan ti tikah Pathian kan zum kan ti thluh ti Khristian hmuahhmuah cun. Asinain Satan khal in, thlarau sia Satan khal in Pathian an zum, an thei, an zum. Pathian cu lei le van sersiamtu a si ti an thei, huam caan a khat ti an thei. Asinain an zum nain an nunnak ah lalnak an pe lo. Cuvek pawl kha Pathian thei, Pathian zum an si nain an nunnak taktak in Pathian sinak kha an pe lo. Bawi sinak, siangpahrang sinak an pe lo. Pathumnak Pathian thei ih Pathian a tak ih nunpitu kan ti ding ti, Pathian thawi tong aw, Pathian tep, Pathian thawi pawlkomnak a nei zomi thlarau hrinmi piangthar taktak pawl an si. Asinain an nunnak ah lalnak taktak an pe lo. Pathian kha an tong, a zumnak ah zumnak nung an nei nain piangthar taktak an si nain an nunnak lalnak taktak an pe lo. A duhmi an tanta thei lo tikah leitlun an nunnak cu har fialfial a si lo le tisa in an nung ih an nunnak Khrih hmuihmel zianghman a lang thei lo. Kha pawl kha pathumnak Pathian thei fangfang an si. Pathian zum piangthar fangfang te an si. Thlarau lam an hak te ve, an kum cu upa ding nain thinheng kha ol, an thlennak kip phunzainak, mi hrangah an umnak kipah phunzainak, ṭhatlonak tampi suahtertu an si ring. Kha pawl kha hrekkhat cu piangthar lo hnak hmanh in, zum lotu hnak hmanh in a sual sawn tla tampi nan hmu ṭheu ding. Khavek pawl kha Pathian an zum, piangthar an si nain tisa in umpi pawl an si. A palinak cu ziangvek a si le Pathian thawi pawlkomnak a neimi, Pathian duh taktak ih Pathian ih sungmuril Pathian duh taktakmi, Pathian thawi pawlkomnak a neimi, fellowship Pathian thawi nungmi an si. Pathian thawn an feh tlang, Enok cu Pathian thawn an feh tlang a ti, Abraham cu Pathian thawn an feh tlang ih, cun David siangpahrang Pathian thinlung keng a si a ti. Cun a netabik cu a sang bik thlarau lam ah pitling bik pawl ziangvek a si le Pathian thawi pumkhat in a nung pawl an si. Jesuh Khrih thawn pumkhat an si. Ka Pa, nang le kei cu pumkhat kan si ve, annih kha pumkhat si ve ding, kanmah pumkhat kan si ding. Ka Pa thawn fellowship kan neih vekin nanmah thawn fellowship kan nei, pawlkomnak kan nei ti. Pathian thawi pumkhat, Thlarau Thianghlim thawi pumkhat, ruahdan a bangmi, duhdan a bangmi, namawnak kha bangmi, Pathian ruahmi ruat, Pathian duhmi duh ih Pathian ih huatmi huat, Pathian duhmi ṭha timi ṭha ti, Pathian thawi cat bang lo pumkhat nunnak taktak kha, cucu thlarau lam ah a sang bik. Nitin Khrih thawn pumkhat feh tlang men si lo, Khrih kha duh men si lo, Pathian thei men si lo, zum men si lo, Pathian thawi ruahnak hmunkhat, Pathian thawi thinlung hmunkhat, Pathian thawi mizia pakhat, Pathian thawi huatmi bang aw, duhmi bang aw, nunsan bang aw mi, Jesuh Khrih bu nunsan bang aw mi kha kha Khrih palai ṭha. Paul ih nunnak kan zoh si le ziang si. Anih cu ziangvek taksa par a thleng, mi in ziang an tuah tiah a dunglam ah a sip dah lo. A ruahmi kha Jesuh Khrih thawi ruahmi bang aw si. Pathian Jesuh Khrih duhmi ah, duhmi a tuah tikah a lungawi. Jesuh Khrih duhmi ah duh ih Jesuh Khrih huatmi huat. Jesuh Khrih duhmi tuah kha a lungawinak si. Jesuh Khrih thawn pumkhat nunnak taktak kha. Cuih nunnak thleng thei dingin nang kha zuam ve aw. Pathian thlarau lam lo hruai hram seh. Pathian kha leitlun mi hminthang pawl na theih vek ih thei mentu si loin, Pathian kha Satan ih zum vek ih zumtu men si loin, Pathian kha voikhatte pawlkom awknak piantharnak menmen fang ih neitu si loin, Pathian kha feh tlang men si loin, Pathian thawi pumkhat nunnak tak ih nung nitin tein leitlun kan nun sung hmuahhmuah, inn ah kan um ah siseh, hna kan ṭuan ah siseh, ziangvek thawi kan um khal le Pathian thawi ruahnak hmunkhat, leitlun vanram nun a centu taktak kha, kiangkap leitlun a pek thei lomi, laksak thei lomi lungawi hnangam daihnak, thil tei huam cahnak thawn kan sungah Thlarau Thianghlim ih kan ruahnak a lal, kan thinlung a lal, kan ṭongkam a lal, kan tuahmi ziangkim, kan neihmi, kan caan ziangkim ah Thlarau Thianghlim lalnak kan pek ih kan pumkhat nun kan nung ih Pathian kan sungah, cucu Paul in ziang a ti, kei cu nitin tein ka thi, ka sungah Khrih a nung a si a timi kha cuih nunnak neitu kha si. Pathian in cuih nunnak neitu, nunpitu nitin te Pathian thawi, Khrih thawi pumkhat nunnak a nungtu si dingin thluasuah le pe hram seh. God bless you.